ṭha khawm cio maw? Hitawk hmun ihsin cibai run lo buk sal a si. Tuiṭum ah malte run rel ka rak duhmi cu ziang si ti le, thutlangpi ka rak hmuh cia bangtukin kan Chinram, kan Lairam a dam theinak dingah ziangha pakhatnak ah kan ṭul ding timi tulai tuicaan tuihni tiang boruak kan vun zoh a si le cu, kan rak thei cia le kan rak sim cia le kan phuansuah rero zong bangin CNA, CNF lam in ṭuanvo tumpi a nei timi kha zapi theih, zapi hmuh a si. Cumi a ṭuanvo, cuih an ṭuansuah dingmi maw, an tuah dingmi cu ziangmi si ti le cu, an hruaitu, an luban pawl maw, an hruaitu upa a ti awmi pawl, cule ṭuanvo an pe awmi thuneitu sang bik pawl, thuneitu upa bik ih an retmi, culole ralkap ah upa an retmi maw, thuneitu ziangtinkim CC acozah an timi sungih ṭuanvo neitu pawl hmuahhmuah le upa an timi pawl hmuahhmuah thleng danglam an ṭul. Thleng awk an ṭul ding maw? An thleng awk lo ih a hruai laitu rero in tuni tiang an hruai zo bangtukin tu a hruai hmailam caan khalah hruai a peh hrih duh a si ahcun kan Chinram, kan Lairam a dam dah nawn lo ding. Remawknak ti khat a suak dah nawn lo ding. Remawknak a suaknak dingah pawlkom hmunkhatte kan ṭuantlang theinak dingah, acozah pakhatte kan fehtlang theinak dingah, kutkai awniak noten kan ṭuantlang, kan ṭuankhawm theinak dingah tuini ah a pakhatnak ih a ṭul bikmi, a poimawh bikmi CNA, CNF lam ih tuisun tuni tiang ram hrangah pum ka pe aw si ti ih kum 30, kum 70 sung a ṭuan lai rerotu le a hruai lai rerotu upa pawl, an chairman pawl, an secretary pawl, an treasurer pawl maw, an DS, defense secretary an timi awmi pawl siseh, dangdang thuphuangtu an timi pawl siseh, ramkhel ih ramdang ah maw, hna a ṭuan awtu, ram hrangah hna ka ṭuan si ti a vak suk le so ih a tawi a vaktu pawl, cumi pawl thleng danglam cuang lo ih tuisun tuni tiang an ṭuan duh hrih bet vivo ih an thih hlan lo, ram hrangah hna kan ṭuan ding ti a pum a pe aw zomi vekin an ṭuan hrih peh vivo ih tu boruak vekin an fehpi vivo a si ahcun ziangtik hmanah, ziangtik lai khalah kan Chinram cu remdaihnak um lo ding ti hi tuini ah run phuang, run sim kan duhmi si. Ziang ruangah tile ram pakhat ah thuṭhimnak men ah maw, ram pakhat ah acozah pakhat a run ding ding ih cuih acozah in hruaitu dingah president a si lo le minister a si lo le maw, siangpahrang maw, pakhatkhat maw an ret ding. Cuih an retmi, cuih hriltlin a simi, mipi in, ram mipi zaten an hrilkhawmmi, cuih hruaitu, siangpahrang a si lo le, president a si lo le, minister maw a si ding ih, ziangkhal maw a si ding. Cumi a hruaitu in kum 2 ah a danglam cuang lo, kum 3 ah a danglampi cuang lo, kum 4 tiang khalah zianghman ṭhathnemnak a ram sungah a suahpi lo a si ahcun, cuih a hruaitu, cuih uktu, cuih a president cu namthlak in ṭhum ding ih a dang hriltlin ding mi hrimhrim si. Cuvek ṭhiamṭhiam in tuisun tuni ah kan Chin ram hrangah hna kan ṭuan e, Chin mipi hrangah pum kan pe e, nunnak kan thap e, a ti awtu in kum 30, kum 70, kum 80 sungih danglamnak, Chin mipi hrangah danglamnak um lo ih mah le bulpak hamṭamnak, mah le bulpak hrang lawng vial pumpuarnak hrang lawng ih a ruahtu tuisun tuni CNA, CNF ih hruaitu pawl in kan fimvar cuang lo ih danglam kan tum cuang lo ih hiti ringring in atu vek thotho in hna kan ṭuan tum hrih bet vivo a si hrih ahcun kan Chinram cu dam tini um nawn lo ding ih lungrualnak khal kan hmu dah lo ding ih ral awknak le huat awknak cu a sosang sinsin ding a si timi hi tuini ah fiangten ka run sim ngam, ka run phuang duh, sim kan duh. Ziang ruangah a si tile kan kut ah kan ṭuansuahmi ah kan lohma, kan thomi kan lohma hi a fumfe lo, kan hlawhtling dah nawn lo, kan hlawhtling nawn lo. Curuangah tu santhar no nawn pawl, tu tahṭhim in maw, tu tahṭhim in sila CB lam ih hruaitu mino tete pawl an tlin lonak, an tlak lonak tampi a um men thei. Asinain annih an sambaunak zawnah, an tlaksamnak zawnah pakhat le pakhat cawisang awkin, pakhat le pakhat, anih a tling deuh ding, anih hi a ṭha deuh ding, anih in in rak hruai seh, tihin an thleng aw vivo, an thleng aw sawng thei vivo. Cule minung tla, hi hruaitu pawl tla maw, tu CNO lam khal in an thleng aw vivo vekin, tu CNA khalah thleng aw duh loin, tu a hruai lai rerotu pawl in an hruai aw thotho ding a si ahcun kan Chinram hi a dam dan lo ding. Chinram a dam theinak dingah tu kan Falam, Hakha ti men sila, Chinpi huap hrih loin, Chinrampi huap hrih loin, a rem awk theinak dingah tu CNA, sorry, CNO, CNF ih an thleng awk vekin tu mino santhar tete, ṭhangthar tete, fimthiamnak nei tampi an rak um ko. Cumi pawl an rualpi pawl, an nelmi rualpi tampi an thei aw veve ko. CNA lam khalah mino ṭhangthar tampi an um ve ko. Cumi pawl kha an hi phat le khat zin hnih awk in ti, an zin hnih aw zet ko nain an luban pawl um ruangah a si maw? Luban pawl um lo ih, kan kaihmi tu CNA, CNF ih thuneihnak kan kaih reromi pawl kan thlah siang ih, ṭhangthar no nawn pawl kan kai siang ih, ṭuanvo kan pek ih, anmah thuneihnak kan pek a si ahcun, tu kan Chinram pengkhat le pengkhat kan rem aw ding ih, pengkhat le pengkhat duhdawtnak a tlang ding ih, pumkhat tein hna kan ṭuan tlang thei ding ih, dawngnak khalah kan feh tlang thei ding a si timi te run sim kan duhmi a si. Cuti a rak si lo ih, tu lai, tu dinhmun vek thotho in, tu lai boruak vek thotho in kan hruai kai awk hrih, kan feh tlang hrih ding a si ahcun kan Chinram cu pengkhat le pengkhat khal seh, kan Chinpi, kan Chinrampi khal seh, remdaihnak um nawn lo ding timi hi run sim kan duh a si. Ziang ruangah a si tile tu kan neihmi kan thantar pawl tla ti aw, kan thantar pawl tla kha vun thlir sal uh sila. Tu kan thantar alan kan timi, flag kan timi, Chinram hrangah, Chin mipi hrangah thantar kan rak nei ko. Asinain CNA in hramhram in anmah ih thantar kha Chin flag siseh, Chin rampi ih thantar siseh tiin tuihsun tuni tiang an fehpi reromi tla hi mi zapi in, Chin mipi in, mipi zapi huap in kan lungtling ih, kan lungkim ih, kan hrilmi himi siseh ti hriltlinmi a si lo. Tu hi CNA flag a si ko, tu hnuah le hnuah um leh ko ding kan ti ko. Asinain tu kan fehpi rero le online media in tar reromi pawl kha vun zoh awla Chin flag, Chin flag, Chin rampi thantar, Chin rampi thantar an ti rero, tuihsun tuni tiang khui ram khalah an fehpi tum rero. Himi hi Chin mipi ih lungkimpimi si loin aana bakin nan fehpi reromi pawl hi thil dik a si lo. Cule CNA, CNF khal hin Chin mipi hrangah hna kan ṭuan a si ti kum 30, kum 40 liangluang hna nan ṭuanmi a rah a suak kan hmuh lomi maw? Nan ṭhatnak, nan tuah ṭhatmi kan hmu dah lomi cu tuihsun tuni tiangah Chin rampi cu cumi nan rah suah in a pek lomi tiangin Chin rampi uk beh, hruai kai beh le maw palcih, maw palzut phah kan rak duhmi hi thil dik a si hrim lo. Curuangah zapi ten lungkim in kan hrilmi siseh, feh tlang sehla. Cule zapi te kan lungkim tlangmi, Chin mipi lungkim te kan feh tlangmi kha Chin ram ah Chin mipi ta a si ti khan phuang aw sehla a dik ding. Cuti si lo ih pawlkom khat men ih lo le peng khat peng hnih men ih, himi hi kan Chin rampi ta a si, himi kan Chin ram huap ih kan thil neihmi a si ti mah le bulpak ih tuahsernak cop ih tuah cop ih kan ausuakpi reromi hi tuihsan ah mifim tampi kan Chin ram sungah suak rero, ṭhangthar no nawn tampi mifim um rero. Zokhal in kan hmuh ban ih zokhal in kan rak thei. Curuangah himi tu kan thantar kan ti awmi CNA, CNF ih thantar kha Chin flag a si lo tikah, Chin ram ih thantar a si lo tikah, ram tinkim ah himi nan alan kha aana bakin Chin ram ta, Chin ram ih kan thantar a si ti nan phuansuah reromi kha tuiah CB in lungruah kan cohlang lo. A CB lo khal in cohlang duh lotu tampi an um ko ding. An phuansuah duh lo men. Aana bakin maw tu SAC ralhrang ih fehpi dan vekin aana phun vekin Chin ram ah hruai kai awk kan duh tikah ziangtik lai khalah himi hi lungrualnak a suahpi dah lo ding. Chin ram hrangah thantar khal a si dah lo ding. Chin mipi thantar kan rak nei ko, Chin state flag kan nei ko. Cumi kha lungawi tein cohlang uhsila, himi hi CNA thantar a si ti tla hin media tlangzarh ko uhsila a phu tawk a si. Kan i CNO, CNF khal in kan rak nei, CDF Hualngo khal in nei, CDF Zanniat khal in nei, khuitawk CDF, hi PDF Zoland khal in an rak nei. Kan nei thluh, asinain Chin flag pakhat hi um dingmi a si. Maw Chin thantar pakhat hi um dingmi hrimhrim a si. Cumi a um ciami te kha cohlang ko in kan feh tlang thei lo. Kan feh tlang duh cuang lo a si ahcun himi hi buainak a thoktu ngaingai cu CNA hnen ihsin himi thantar ihsin pakhat. Cule kan hruai kai awknak ah kum 30 kum 8 tiang dothleng awk, dothlen kan ti, ram hrangah hna kan ṭuan kan ti, kanmah le kanmah thleng aw duh lo. Himi hi ka ta a si, pupa ro a si ti vek i kan kai hnget aw ṭeuṭeu i kan kai ṭeuṭeu duh hrih i kan thlah siang lo i ṭhangthar no nawn pawl hruai dan vekin lungrual duh dan vekin kan thlah siang lo i kanmah i ta a si ti phungin kan pupa i ro a si ti phungin tuisun tiang kan fetpi hrih a si ahcun kan Chin ram hi a dam dah lo ding, a zalen dah lo ding, zalen timi khal a um nawn lo ding. Cuih ruangah CNA, CNF ruat sal uhsi, kan Chin ram pengkhat le pengkhat kan lungrual tlang theinak dingah, hmunkhat i hna kan ṭuan theinak dingah hruaitu pawl kan thleng awk cu hruaitu pawl tangte ah advisor tein maw, ruahnak petu tein um ko uh, to ko uh. Cule ṭhangthar tete tu, CB lam i mino ṭha ṭha hruaitu pawl in i rualpi pawl thawn ṭuan tlang ko seh. Cule kan Chin ram hi a dam ding i kan ṭuan tlang thei ding. Tuisun tu ni ah kan feh dan hi run zoh awla Falam ram sungah siseh, khuitawk ram sung khalah kan Chin ram sung i kan fetpit dan le kan hruai kai awk dan hi a dik lo timi hi mipi in kan rak hmu rero ko. Curuangah tuini ah kan hruai awk dan, hruaitu luban pawl thleng awk kan cu, himi kan thleng awk lo i mah bulpak kan feh dan kan thleng awk duh cuang lo a si ahcun a hlan kel vek a si ringring ding. Thleng awk duh lo, do thleng kan ti, mah le mah thleng awk duh si lo, mah le mah ṭhat lonak rem duh fawn si lo, mah le mah ṭhat lonak pakhat te tal ṭhum aw duh lo. Kum upa bik kan si, Chin ram ah hna ṭuantu bik kan si ti pengkhat in hmu dah nawn lo, hmu dah lomi, ṭhatnak hmu dah lomi hrangah zo in a cohlang thei ding. Cuih ruangah tuini ah kan ṭuan aw dan le kan hruai kai aw dan, hruaitu upa pawl kan thleng danglam thei cuang lo a si ahcun kan Chin ram cu lungrualnak hi a um hrimhrim lo ding, lungrual thei khal kan si lo ding. Curuangah kan lungrual theinak dingah lamzin pakhat te um ko. Cucu kan Chin ram i thantar pakhat kha kai hnget lang aw si. Cule pahnihnak ah CNA, CNF tu hruai kai rero tu CC sungtel upa a ti awmi pawl hmuahhmuah kha tangte ah khan ṭhum aw ko uhsila. Cule ṭhangthar mino thiam sangsang pawl kha cawisang uhsi, ṭuanvo pek uhsi, nia pek uhsi. Cule an rualva aw an simi CB lam i mino ṭhangthar tete le CC, CNA lam i ṭhangthar tete pawl hmunkhat te ah an lungrual aw duh zet ko. An duhdawt aw zet ko. An bia aw ringring, an theih aw thluh, theih awk thluh an si. Cumi pawl kha ṭuanvo kan pek a si le kan lungrual thei ding i hmunkhat te hna kan ṭuan tlang thei ding a si timi te kha tuisun tu ni ah kan Chin ram a dam theinak ding le lungrual a si theinak ding ahcun a hrampi bik cu himi pawl a si timi te ka run sim duhnak a si. In run thlir run zapi parah ka lungawi.